suis pourtant pas seul, mais y'a personne d'autre dans mon salon. Je suis pourtant pas aveugle, mais y'a leur visage sur mon écran. Je suis attaché à eux, mais j'ai jamais pu les toucher. C'est avec eux que je suis le plus heureux. À travers mon ordi, j'ai envie de plonger. Chaque jour quand je rentre des cours, j'ai hâte d'être avec eux. Quand on est tous ensemble, je suis l'homme le plus heureux. J'aime couper les caps et après les collectionner, car on est cap dans tous les cas de créer. On est pas depuis de longues années, on papote, on peut tous raconter. Car on est une espèce de grande famille, je te dis pas ce que ça serait si on était dans la même ville. C'est galas, mais pas du net. C'est pour moi un peu la team parfaite. C'est peut-être une chose un peu abstraite, et pourtant tu sais ce qui reflète. C'est galas, c'est mes potes du net. C'est pour moi un peu la team parfaite. C'est peut-être une chose un peu abstraite, et pourtant tu sais ce qu'il reflète. Des bons amis. Nana, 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 nana. Des bons amis. Nana, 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 nana. Des bons amis. J'ai jamais envie de les quitter. On s'est jamais vraiment disputé. Souvent les grands comprennent pas mon délire. Ils disent que ce ne sont pas de véritables amis. Pourtant c'est eux qui me font le plus rire, des fois même pleurer. Jamais je pourrais les faire souffrir. Si ça c'est pas de l'amitié, je sais pas ce que c'est, non. Je sais pas ce que c'est. Ils ont un truc que les autres ont pas. Ils sont assez durs et tendres à la fois. J'ai envie de les croquer et que ça craque comme un crissement de craie. De les caresser et crois-moi je serai fan d'eux pour l'éternité. Ouais je suis fan d'eux pour l'éternité. C'est galas, mes potes du net. C'est pour moi un peu la team parfaite. C'est peut-être une chose un peu abstraite, et pourtant tu sais ce qu'il reflète. C'est galas, mes potes du net. C'est pour moi un peu la team parfaite. C'est peut-être une chose un peu abstraite, et pourtant tu sais ce qu'il reflète. De très bons amis. Eh Vulpi, depuis le temps qu'on se connaît, les fous rires et les grimaces, ça aussi on connaît. Les duos ratés, guitare, ukulélé. Je te promets un jour, on va réussir à tout déchirer. Eh hey, mystique, les heures passées sur Minecraft, à détruire des gars avec nos potions et nos arcs. Les délires qui nous faisaient pleurer de rire. Nos vidéos sur YouTube, c'est peut-être ça le meilleur souvenir. Eh hey, Faloma, j'ai besoin du son, souviens-toi. Nos ricanements incessants et nos délires tard le soir. On fait des parties tryhard, puis non, on en a plus rien à foutre. Des impros drôles faits à l'arrache avec notre ami Loutre. D'ailleurs Loutre, les soirées jeux jusqu'à 3h du mat. Les petites moqueries trouvées ensemble, toujours aussi efficaces. T'es un de mes meilleurs potes et je t'oublierai jamais. Ok, c'est un peu niais dit comme ça. Au pire t'as qu'à reformuler. Eh hey, Luli, putain toi, t'es la rencontre de ma vie. J'aurais jamais cru que je m'attacherais à ce point-là à une fille. T'es celle qui guide mes pas, qui me fait prendre confiance en moi. Je t'aime à plus trop savoir quoi faire. J'en perds mes mots, c'est galère. Eh hey, master, les fois on joue bien pendant des heures, même si on est plutôt nul en fait. On aura fait couler la sueur, mais bon, c'est pas trop grave. On a nos délires sur Twitter. Merci de rester zen avec moi. Je suis clairement pas une fleur. C'est galas, c'est mes potes du net. C'est pour moi un peu la team parfaite. C'est peut-être une chose un peu abstraite, et pourtant tu sais ce qu'il reflète. C'est galas, c'est mes potes du net. C'est pour moi un peu la team parfaite. C'est peut-être une chose un peu abstraite, et pourtant tu sais ce qu'il reflète. Mes meilleurs amis. FTC Rizio. Eh Pouka. Eh Megara. Eh mais grosse merde de chien. Oh de chien. Oui, je sais. C'est toi lui au ralenti là. Dégage, Julien. Tac. Julien. C'est les pires merdes que j'ai jamais vues.